Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Kule video ke bethinani sizothetha ngento ebithethwe nguMakhumalo kwenye ye-interviews ebesandozenza with True FM. Now uMakhumalo ke ayingomntu uthanda ukwenza i-interviews and naye uye watsho wathi enye into mani ubomi bam sebu-out there. Niyandibona kuThando Nesithembu ndiyathetha ngento yam yonke, so I don't feel like necessary uba ndibe ndisenze i-interviews, but ke siyavuya ethe wayenza le interview and uyenza ngoku sekudlala uThando Nesithembu i-recent. uMakhumalo ubuziwe ke ngezinto. Now uMakhumalo ke uye wachaza uba kukhona lento yoba batshate umuntu otshatileyo, yabo, which is ke into siyaziyo ethethwayo nanguMacele athi yena katshatanga nandoda etshatileyo, which is indlela azama ukwekwa aba baza emva kwakhe amakhosikazi. So uMakhumalo uyayicacisa uba uTata uMosamseleku ngumntu wesithembu, uyaqonda. So yena even ngokwefika kwaMseleku yena katshatanga mntu utshatileyo because utshate indoda yesithembu, not uba utshate indoda etshatileyo, because wafika kube khona nabanye abaphambi kwakhe, uyaqonda. NoMacele uTata uMosamseleku kwamxelela uba ufuna isithembu, ungumntu wesithembu, so akatshatanga ndoda etshatileyo okanye akatshatanga myeni wamntu, utshate indoda yesithembu. Ndiyaqonda uba atsha phaa. She is indirectly replying to uMacele nje bethanda uthetha laa nto nabantu ke ngoku bahambe nayo. And then uTata uMosamseleku naye ku-episode 11 utshilo wathi kukho abantu like abangayi-acceptanga into yoba bakwisithembu, because uthe xa bekunye nalaa therapist inguye noMacele, uMacele wakhalaza uba uTata uMosamseleku uthe xa ethetha ngeyakhe ipainting wafaka namanye amakhosikazi, uyaqonda. Whereas yena becinga uba fanele uba uzawuthetha ngabo bobabini. Uthi uTata uMosamseleku andikwazi kaloku xa kuthiwa mna mandithethe nangento yepainting yam ndifake wena qha because ayinguwe wedwa kaloku sana osebomini bam. So uMacele ke ngoku uyavela ngoba ungumntu ongazi-acceptanga uba ukwisithembu. Nanku ke phofu woyiswa nakuhlala eMzumbe, wathi akanandoda inolala izawulala next door, which is ngenye yezinto ke ngoku ezenza uba kuthiwe akazamkelanga uba usesithenjini, hence nezithoks zoba yena akatshatanga nandoda etshatileyo. Anyways, khanikhe nitsho ke nakuba nithini ngale nto uthethwa nguMakhumalo esithi ukhona umehluko yoba kuthiwe umntu utshate nomntu otshatileyo, yena utshate nendoda yesithembu not nendoda etshatileyo. Enkosi kakhulu ngawuthi nibukele le video, nanibona kwivideo elandelayo. Bye.